You want to pass this here? Good morning and happy Sabbath. It's such a privilege to be in my home church once again. Okay, we'll wait for Stenen. Þar vist orðið gleru. You say it again, sorry. It's such a pleasure to be in our home church once again. Það forréttindi að fá að vera hér í heimakirkjunni okkar einu sinni enn. No matter where we go and where we are staying, Sama hvert við förum eða hvar við erum, we consider Iceland our home. þá finnst okkur Ísland alltaf vera okkar heima. And with all of you, we feel at home. Og með ykkur, þá finnst okkur við vera heima. So it's a pleasure to worship with all of you this morning. Svo það mikil forréttindi að fá að tilbiðja með ykkur í dag. Now you have seen the work these young people have been doing in the Philippines. Þið séð hérna hvað unga fólki hefur að gera í Filippseyjum. These young students and their staff had a huge challenge in front of them to organize this mission trip. Nemendurnir og starfsfólkið, það þurfti að horfast í augu við miklar áskoranir þegar að þau voru að skipuleggja þessa ferð. They're all full-time students. Þau eru öll í fullu starfi or full-time staff. eða fullri vinnu. And on top of their responsibilities, they had to plan for this mission trip. Og ofan á alla þá ábyrgð sem þau hafa, venjulega, þá þurftu þau að skipuleggja þessa ferð. They had to fundraise, which was a huge task. Þau þurftu að afla peninga, sem var rosa mikið verkefni. And take care of all the other related activities with the mission trip. Og skipuleggja allt það sem átt að gera í ferðinni. It was so much work, Þetta var mikil vinna, but they still did not give up. en þau gáfust ekki upp. And on top of all of these things, Og ofan á allt þetta, they had to take 24 to 27 hours of trip all around the world to Philippines, þá þurftu þau að ferðast upp til 27 klukkutíma til Filippseyja. face a time difference of 12 hours, Tímamismunurinn 12 klukkutímar and their own personal challenges. og þeirra persónulegu áskoranir, Anything like that did not discourage them. en ekkert af þessu dró úr þeim, They kjarkir. never said, we cannot do this. Þau sögðu aldrei, við getum ekki gert þetta. They never said, this is impossible. Sögðu aldrei, þetta ómögulegt. So I admire their trust in God. Svo ég dáist af trausti þeirra. This á was Guð. a mission that God had placed on their shoulders. Þetta var verkefni, trúboð sem Guð hafði sett á And herðar þeirra. despite all the challenges that they were facing, Og þrátt fyrir allar áskorunar sem þau þurftu að horfast í augu við, they completed the task that God had laid in front of them. þá kláruðu þetta verkefni sem Guð hafði. Many Lagt fyrir times God brings big challenges in front of us as well. Og oft það að Guð leggur, og það eru áskorunar sem við þurfum að horfast í augu við. And all of us are not like the people in this group that went to this mission trip. Og við erum ekki öll eins og þetta fólk sem fór í þessa ferð. Many times when we face challenges that God has laid in front of us, Og oft það þegar að við þurfum að horfast í augu við áskoranir, we just try to ignore His calling. að þá bara reynum við svona að hunsa köllun hans. And there are times when we try to act so busy that we don't notice that God is calling us to do something for Him. Og stundum þá bara finnum við okkur eitthvað mjög mikið að gera til þess að þurfa ekki að gera það sem Guð vill að við And gerum. other times we tell God, not me, please tell somebody else to do Og this. stundum segir við, Guð ekki, ég byrja einhvern annan. And there are times when we start counting our personal losses or material losses, Og svo förum við að horfa á persónulega það sem við missir eða það sem við höfum mist. forgetting that God is the creator of everything and He is the one who gives us everything. Og gleymum að Guð skapari alls og það hann sem gefur okkur. And then there are times when we feel that we are not equipped, we are not skilled, we are not educated enough to do what God is asking us to do. Og stundum finnst við ekki vera nógu hæf eða við höfum ekki hæfileika eða
til þess að gera það sem Guð vill að við gerum. No matter what the reason is, there are times when we try to run away from what God is asking us to do. Sama hver ástæðan það eru tímar þar sem við reynum að hlaupa í burtu frá því sem Guð að biðja okkur að gera. When I look back in my life, þegar ég lít tilbaka á mitt líf, I can see countless examples when I tried to run away from him. þá sé ég endalaust dæmi það þegar ég reyndi að hlaupa í burtu. There are so many stories that I can share with you. Fullt af sögum sem ég gæti deilt með ykkur. But this morning I'm going to share just one recent example with you from my own personal life. En í dag ætla ég bara að deila með ykkur einu nýlegu dæmi úr mínu persónulega lífi. In the Philippines, we have about 5 schools that we are running with more than 600 children. Í Filippseyjum þá erum við með 5 skóla sem við erum að reka með yfir 600 nemendum. And all of these children come from very poor background. Og öll þessi börn koma frá mjög fátæku baklandi. And if we are not there to help them, most of them probably will have no chance to go to school. Og ef við værum ekki þarna til að hjálpa þeim, þá myndu þau ekki komast í skóla. But 2 years ago, En fyrir 2 árum síðan, I received a call from my boss. þá fekk ég símtal frá yfirmanni mínum. And in that call, I was told that I don't have a job with them anymore. Og þar sem að yfirmaður minn sagði mér að ég hef ekki vinnu lengur. And they are going to wind down the work that we are doing in the Philippines. Og þeir ætlu svona bara að drepa niður allt þetta starf sem við höfum unnið í Filippseyjum. My world was shaken. Og heimurinn minn hristist. What's going to happen? Hvað mun gerast? What am I going to do? Hvað á ég að gera? Then, all of a sudden, thoughts came to my mind. Og þá allt í einu fekk ég hugsanir. You can go back to Iceland. Þú getur farið aftur til Íslands. You can find a job again. Þú farið vinnu þar aftur. Why don't you do that? Af hverju gerur það ekki bara? I kept on thinking about it. Og ég held áfram að hugsa það. And thoughts became stronger and stronger in my mind. Og svo hugsun var sterkari og sterkari. And I had finally come to a decision. That's exactly what I'm going to do. Og að lokum var það niðurstaðan. Það það sem ég ætla að gera. I did not care about those children at that time. Mér var í rauninni alveg sama þessi börn á þeim tíma. I did not think of what will happen to the schools. Ég var ekkert að hugsa hvað myndi gerast fyrir I was skólana. just worried about myself and my family. Ég var bara að hugsa sjálfan mig og fjölskylduna mína. So I had already made up my mind that I'm going to go back to Iceland. That's where we are going to be. Svo ég var búin að ákveða að við förum bara aftur heim til Íslands og þar munum við vera. But I had to go through the routine activities that we had already planned before I had come there. En ég varð að fara í gegnum allt það sem við vorum búin að skipuleggja. So one of them was that I was supposed to have a meeting with grade 10 students who were finishing their school with us. Og eitt af því sem ég átti að gera var að hitta 10. bekkinga sem voru að klára skólan hjá okkur. Now it was time for them to go to college. Og nú áttu þeir að fara í menntaskóla. And we had promised them that we are going to help them finish their college education as well. Og við vorum búin að lofa að hjálpa þeim með menntaskólan líka. So I knew in my heart it is impossible to help these children any longer. Og ég vissi í hjarta mínu að það var ómögulegt að hjálpa þessum börnum lengur. But still to fulfill my responsibility, I went there to have a meeting with them. En samt til þess að taka þessa ábyrgð sem ég hefði tekið að mér, þá fór ég að hitta þau. Their parents were there. Foreldrar þeirra voru þarna. So I started the meeting with asking them, okay, what are your plans after you graduate from high school? Svo ég byrjaði fundin með því að spyrja þau, hvað áætlanir hafið þið þegar þið eru búin með grunnskólan eða? Knowing that we are there to help them. Vitandi það að við værum þarna til að hjálpa þeim. Enthusiastically, everyone started saying, I want to be a teacher, I want to go to this college. Og krakkarnir byrjaði að segja, mér langar að vera kennari, en mér langar að fara í þennan skóla. Others said, oh, I want to be a nurse. Og önnur sagði, mér langar að vera hjúkrunarfræðingur. And some said, oh, I want to go to civil engineering college. Og mér langar að fara í verkfræði. Great dreams. Flottir draumar. All based on the promises that we had made with them. Allt byggt á þessum loforðum sem við höfum gefið. And in my heart, I was sinking down as they were telling all these things. Og í hjarta mínu þá var ég bara að sökkva meðan þau voru að segja mér allt þetta. Because I knew they don't know what is the reality. Því að ég vissi að þau vissu ekki hver raunveruleikinn var. So as they kept on telling these things, Og meðan þau voru að segja frá, I kept on listening. og ég hélt áfram að hlusta, And then when they stopped, og þegar þau stoppuðu, I asked them, þá spurði ég,
How are you going to manage your studies after this? Og hvernig ætlið þið að halda utan, hvernig ætlið þið að geta þetta? Who is going to pay for your schooling? Hver mun borga fyrir námið ykkar? And at that point, there was a pin drop silence. Og akkurat þá var algjör dauðaþögn. Það For mátt a- heyra nál þetta. For a long time, no one said anything. Og í þó nokkuð tíma þá sagði enginn neitt. And that's where I heard a small, still voice. Og það var þá sem ég heyrði mjög hljóðláta rödd. You will be okay. Það verður allt í lagi með þig. You can find another job. Þú getur fundið aðra vinnu. You can take care of your family. Þú getur passa fjölskylduna þína. What about these children? En hvað með þessi börn? Who is going to take care of them? Hver á að passa þau? Did you forget that I'm the one who provides everything? Ertu búin að gleyma því að það er ég sem sé fyrir öllu? If you look at your life, did you lack anything? Ef þú Any lítur time? tilbaka á lífið þitt, hefur það einhvern tímann vantað eitthvað? That was the turning point of my decision there. Og það var þá sem allt breyttist. I had to trust God. Ég varð að treysta Guði. Maybe God was taking me through this experience to shake me a little bit. Kanski var Guð að taka mig gegnum þessa reynslu bara til þess aðeins að hrista upp í mér. Maybe I had taken my eyes off of Him and started trusting individuals or organizations. Og kannski var ég hættur að horfa til hans og ég farin að treysta á samtök eða einstaklinga. But God was telling me at that time, En Guð hann sagði mér þarna, take off your eyes from people. hættu að horfa á fólk, Look at me. horfðu á mig. I'm the creator of everything, Ég skapari alls and I'm the provider of everything. og ég gef, það ég sem gef það sem bara allt. And we have gone through for 2 years now operating those schools. Og við höfum núna verið í 2 ár að reka þessa skóla We have been becoming stronger and stronger. og við höfum orðið sterkari og sterkari. And there has never been a single month when God had not provided all the needs of the school. Og það hefur ekki liðið einn einasti mánuður þar sem Guð hefur ekki gefið að séð fyrir því sem skólarnir þurftu. Now looking back at that instance, Og ef ég lít tilbaka, I'm happy that God was in control of the situation. þá ég mjög ánægður yfir því að Guð var þarna að störfum. I'm happy that God did not let my desires be in the front. Og ég glaður og þakkláttur fyrir það að Guð lét ekki mínar þarfir vera í forgrunni. Even though at that time I was not so thrilled to change my decision, Og þó að ég var ekkert rosalega spenntur yfir að breyta ákvörðuninu minni, but I am so grateful that God intervened and spoke to me that day. en ég svo þakkláttur fyrir það að Guð, hann tók í taumana og hann truflaði. And I cannot say that there haven't been times after that when I have doubted my decision, Og ég get ekki sagt að það hafi ekki komið tímabil þar sem að ég efaðist þessa ákvörðun. but I'm still glad that God is in control. En ég mjög glaður yfir því að það Guð sem við stjórnvölinn. And I'm sure that you have found yourself in such situations at times as well. Og ég vissum að þið hafi fundið ykkur í svona aðstæðum líka. There have been times in your lives also when God wants to place some responsibilities on your shoulders, but you tend to run away. Og það hefur örugglega verið einhverjir tímar þar sem Guð að setja einhverja ábyrgð á ykkar herðar en þið viljið bara helst fara burt og losna við það. And if it has happened to you in the past, Ef það hefur gerst fyrir þig hér áður fyrr, don't be discouraged about it. ekki missa móðin. Because God's prophets also had those moments in their lives. Því það gerðist líka fyrir spámenn Guðs. There were times when his men also wanted to run away from the responsibilities God wanted to give them. Það voru tímar þar sem hans menn og konur vildu hlaupa í burtu frá því sem hann vildi að þau gerðu. And there is one very popular man of God in the Bible, which is the story of whom is recorded in Exodus. Og það einn mjög þekktur
saga hans skráð í 3. Mósebók, nei, 2. Mósebók. We are going to look at his example and see what we can learn for ourselves this morning. Og við ætlum að líta á dæmi úr því, hvað við getum lært af því. And if you have your Bibles, you can follow with me in the story which is recorded in Exodus chapter 3. Og ef þið hafið biblíurnar ykkar, þá getið þið fylgt mér eftir í kapla 3 í 2. Mósebók. And I'll ask Steinan to please read verses 1 to 5. Og ég mun lesa vers 1 til 5. En Móse gætti sauða Jetró tengdaföður síns, prests í Mídjanslandi, og hann hélt fénu vestur yfir eyðimörkina og kom til Guðs fjalls, til Hóreb. Þá birtist honum engill drottins í eldsloga, sem lagði út af þyrnirunna nokkrum, og hann gætti sá hann að þyrnirunnin stóð í ljósum loga, en hann brann ekki. Þá sagði Móse, ég vil ganga nær og sjá þessa miklu sýn. Hvað til þess kemur að þyrnirunnin brennur ekki? En drottinn sá að hann vék þangað til að skoða þetta. Og þá kallaði Guð til hans úr þyrnirunnanum og sagði, Móse, Móse. Og hann svaraði, hér ég. Guð sagði, gakk ekki hingað. Drag skó þína af fótum þér, því að sá staður þú stendur á heilög jörð. Now Moses' life of faith began beside a burning bush. Trúar líf Móse byrjaði þarna við brennandi runna. That is where God appeared to him in a very dramatic way. Þarna birtist Guð honum á mjög dramatískan hátt. And God had come there to talk to Moses about a very special project. Guð hafði komið þarna til að tala við Móse mjög sérstakt verkefni. God had in his mind what he wanted Moses to do. Guð vissi hvað hann vildi að Móses gerði. And when God spoke to him, þegar Guð talaði við hann, do you think Moses was immediately ready and he said, yes, Lord, I'm here? Haldið að Móse hafi verið alveg strax tilbúin og sagði, já, drottinn, ég hér? No. Nei. He said, Lord, can't you choose someone else? Hann sagði, drottinn, getur ekki valið einhvern annan? Now, we have a very powerful image of Moses in our minds. Við erum með mjög svona sterka hugmynd af Móse í huga okkar. An Egyptian prince. Egypskur prins. A prophet. Spámaður. A military general. Yfirmaður hersins. And here is his weakest moment in his life. Og þarna veikasta stund lífs hans. And when we think of Moses in general, og þegar við hugsaum Móse, we can't believe that he would have a moment like this in his life as well. Þá getum við ekki ímyndað okkur að hann hafi svona stund í lífi sínu. And we are going to look at this aspect of his life this morning. Og við ætlum að líta á akkurat þennan tíma í lífi And this is not to put down Moses and his work and his life. Ekki til þess að setja Móse niður líf hans eða það sem hann gerði. But to review his story so that our faith can be built up. Heldur til þess að skoða sögu hans og að trú okkar geti byggst upp. And we know that Moses grew up as a prince in Egypt. Við vitum að Móse ólst upp sem prins í Egyptalandi. He had to run away when he broke a fight between a Hebrew and an Egyptian, and he killed an Egyptian. Og hann þurfti að flýja þegar hann lenti þarna í slagsmálum milli faraós og Hebrew og Egypta, og hann drap Egypta. And he was living in exile. Og hann bjó í útlegð. In a desert for 40 years. Í eyðimörkinni í 40 ár. He was working as a shepherd man. Og hann starfaði sem fjárhirðir. Now, he was close to Horeb, where he was herding his sheep when God met him there. Og hann var nálægt Horeb þegar að passa kindurnar sínar þegar að Guð hitt hann þar. Flames were rising from the bush. Logar risu úr runnanum. But the bush was not burning. En runnin brann ekki. And Moses heard a voice calling him. Og Móse heyrði rödd kalla á hann. And here God introduced himself in Exodus chapter 3 verse 6. Og hér kynnir Guð sig í 2. Mósebók 3. kapla 7. versi. He said, I am the God of thy father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. Og hann segir, ég Guð föður þíns, Guð Abrahams, Guð Ísaks og Guð Jakobs. And Moses hid his face, for he was afraid to look upon God.
Og Móse faldi andlitið sitt því að hann þorði ekki að líta upp á Guð. And after God introduced himself, Eftir að Guð hafði kynnt sig, he went on to share his plan with Moses. þá fór hann að segja honum frá áformum sínum. And his plan was already read to you in verses 7 to 10. Og Kristinn Lára las það áðan í versi 7-10. And here God had heard the cries of his people. Og þarna hafði Guð heyrt grátstafi fólksins síns. He had seen the oppression that his people were going through. Og hann hafði séð þessa þungu byrðar sem fólki var að fara í gegnum. And he said, enough is enough. Og hann sagði, no er no. Now I'm coming down to save my people from this oppression. Nú ætla ég að koma og bjarga fólki mínu frá þessari And to do that, he wanted Moses to be his partner. Og til að gera það, þá vildi hann hafa Móse sem samstarfsmann sinn. And here we see God himself comes down to Moses Og hér sjáum við Guð vera að koma niður til Móse to ask him to join him to deliver his people from Egyptians. og biður hann að vera með sér í að frelsa Hebrea frá Egyptum. And when God talks to you, Og þegar Guð talar við þig, there should be no reason for you to say no. þá ætti ekki vera nein ástæða fyrir þig að segja nei. But look at Moses. En líkt á Móse, What did he start doing? hvað byrjaði hann á að He gera? started finding excuses so that he can get out of this. Hann byrjaði að finna afsakanir svo hann kæmist undan. Doesn't this sound familiar? Hljómar þetta ekki svolítið svona þekkt? In verse 11, Moses said, Og í 11. versi þá segir Móse, Who am I that I should go to Pharaoh hver er ég? Ég ætti að fara á fund Faraós and bring Israelites out of Egypt? og leiða Ísraelsmenn út af Egyptaland. It's actually a good question. Þetta er góð spurning. Moses had been a shepherd for 40 years. Móse hafði verið fjárhirðir í 40 ár. And now God is asking him to go and stand in front of Pharaoh. Og nú biður Guð hann að fara og standa augliti til auglitis við Faraó. So Moses must have thought to himself, I'm a small man. Og hann hefur örugglega hugsað, ég bara lítill ómerkilegur maður. How can I go and face Pharaoh? Hvernig get ég farið á fund Faraós? They will capture me and kill me. Þeir munu bara taka mig og drepa mig. But God En Guð says to him in verse 12, segir við hann í 12. versinu, I will be with you. sannarlega mun ég vera með þér. And this will be the sign to you that it is I that have sent you. When you have brought the people out of Egypt, you will worship God on this mountain. Og það skal þú til marks hafa að ég hef sendt þig, að þá þú hefur leitt fólkið út af Egyptalandi, munu þér þjóna Guð á þessu fjalli. Now here not God only promises his presence, Guð ekki bara að lofa nærveru sinni, but he also gives Moses an assurance that this is going to be a successful mission. hann gefur honum líka fullviss það að þetta starf mun heppnast. And he had no reason to fear or worry about it. Og hann hefði enga ástæðu til að hræðast eða hafa áhyggjur. But Moses did not see it that way. En Móse sá það ekki þannig. So in verse 13 he says, Svo í 13. versinu þá segir hann, suppose I go to the Israelites segjum svo að ég fari til Ísraelsmanna and say to them, the God of your fathers has sent me to you, og segi við á Guð feðra yðar sendi mig til yðar and they ask me, og þeir spyrja mig, what is his name? hvert nafn hans? Then what shall I say? Og hvað á ég þá að segja? Another good question. Önnur góð spurning. If you are going to tell a group of people that we are going to do this together, Ef þú ætlar að segja hópi fólks við ætlum að gera þetta saman, you need to tell what authority you are coming with. þá þarft að segja með hvaða valdið frá hverjum þú ert sendur. And it would have been helpful for Moses to know the name of God so that he could tell who is sending him. Og það hefur verið hjálplegt fyrir Móse að vita nafn Guðs svo hann geti sagt hver væri að senda hann. So in verse 14, God says, 14. versi segir Guð, I am who I am. ég sá sem ég Now in scripture, God is revealed in many different names. Og í ritningunni þá Guð kallaður ýmsum nöfnum. In Psalms, he is referred to as a strong deliverer. Í sálmum þá hann kallaður strong deliverer. Voldugur. And also in Psalms as my hope.
Og líka í sálmunum sem von mín. In Corinthians, he is referred to as God of all comfort. Og í Korintubrefinu hann Guð huggunar. Takk. But the Jews always remembered or recognized God with the words, I am. En gyðingarnir þeir þekktu Guð sem ég Because this name distinguished the real God from the false gods. Því að þetta nafn skilgreindi hann frá falsguðunum. So when Moses would say, I am has sent me, Og ef Móse myndi segja, ég sendi mig, so Jews would recognize that it is their God who has sent Moses. og þá könnuðust gyðingarnir við það að það var þeirra Guð sem hafði sent Móse. But even with that authority, Moses was not ready. En jafnvel með þetta þá var hann ekki tilbúinn. So in chapter 4, verse 1, Svo í 4. kafla, 1. versi, Moses says, what if they do not believe me and listen to me? að þá segir Móse, hvað ef þeir trúa mér ekki og þeir hlusta ekkert á mig? Now here we should note that God had just assured Moses that this mission is going to be successful. Og þarna rétt áður var Guð búinn að sannfæra Móse að þetta myndi ganga allt saman vel. And he had given his name as an authority as well. Og gefið nafn sitt sem gaf honum þetta verkefni. But Moses still says, what if they don't listen to me? En Móse segir, hvað ef þeir hlusta ekki á mig? It's becoming quite clear that Moses was not willing to accept God's mission for him. Og það orðið svolítið bara augljóst að Móse var ekki að taka við þessu starfi sem Guð var að gefa honum. But God knew that Moses' faith needs to be strengthened. En Guð vissi að það þyrfti að styrkja trú So he Móse. kept working with him. Svo hann hélt áfram að vinna með honum. So in verse 10, if you look at chapter 4, verse 10, Svo í 10. versi, here Moses says, þá segir Móse, O Lord, Æ, Drottinn, I have never been eloquent, ég hef aldrei verið málsnjall maður. neither in the past, Hvorki áður fyrr, nor since you have spoken to your né servant. heldur síðan þú talar við þjón þinn. I am slow of speech and tongue, Því að mér tregt málfar og tungutak. again trying to get out of this mission. Og aftur reynir hann að komast hjá þessu starfi. God had promised so much to Moses so far. Guð hafði lofað honum svo mikið. There should have been no doubt that what God is asking him to do will not fail. Hann hefði ekki átt að efast að þetta myndi ekki allt saman ganga upp. God even gave him miraculous signs. Hann gaf honum segja ótrúleg tákn, kraftaverk. But Moses is still not willing to go on this mission. En samt hann ekki tilbúinn. His reluctance is not a sign of humility. Það sem hélt honum burt var ekki tákn hóværð. But it is revealing his lack of trust in God. Heldur sýnir það vöntun á trausti á Guði. When we refuse to join God in his work, Þegar við neitum að ganga í lið með Guði í hans verki, we are revealing our distrust in his powers. þá erum við að sýna vantraust okkar á hans kraft. God's word is full of promises. Orð Guðs fullt af loforðum. It's full of assurances that he is always with us when we are on his mission. Fullt af fullyrðingum það að hann með okkur þegar við erum að starfa fyrir hann. So our inability to accept his challenge, Svo okkar ófullkomleiki í því að taka við verkefnum hans, it shows that we are not willing to trust God. sýnir að við erum ekki viljug til að treysta Guði. And that's exactly what Moses was showing. Og það var það sem Móse var að sýna. So God replies to him in verses 11 and 12, Svo Guð svarar honum í versi 11 og 12, where he says, Who gave man his mouth? þar sem hann segir, hver gefur manninum málið? Who makes him deaf or mute? Hver gerir hann málusan eða daufa? Who gives him sight Eða skygnan or makes him blind? eða blindan? Is it not I, the Lord? Það ekki ég, Drottinn, sem gerir það? Now go. Farðu nú. I will help you speak and will teach you what to say. Ég skal vera með munni þínum og kenna þér það sem þú átt að segja. Apparently Moses hasn't quite grasped the fact that God is the creator of his body. Og Móse var ekki alveg búinn að ná þessu, það Guð sem skapari líkama hans.
He did not grasp the reality that God can control everything that he says or does. Og hann var heldur ekki búinn að ná því að það er Guð sem stjórnar öllu því sem hann gerir og segir. So with this promise, God tells him, now go. Og með þetta loforð að Guð segir, farðu, But is Moses ready? en Móse tilbúinn? No. Nei. If we read in chapter 4, verse 13, Ef við lesum áfram í 13. versi, he says, "Oh Lord, please send someone else to do it." þá segir hann, drottinn, send einhvern annan til að gera þetta. Now, in other words, what Moses is saying, Og í öðrum orðum, will you please give this information to someone else segir who hann- will be willing to do it? getur ekki bara gefið einhverjum öðrum þetta verkefni sem vill gera þetta? Doesn't it sound kind of rude when God has done everything that he needed, but Hljóm- still Moses says, please talk to somebody else? Hljómar það ekki svolítið svona ókurteisislegt þegar að Guð hefur gert allt sem hann gat gert fyrir Móse og Móse segir bara nei. Even that, for that excuse, God talks to him in verse 14. Og jável fyrir þessa afsökun þá heldur Guð áfram og tala við hann Where it says, what about your brother Aaron? og kemur með upp á stungu. Hvað með bróðir þinn, hann Aron? God had established a relationship with Moses. Guð var búinn að tengjast, búinn að tengja samband við Móse. And he really wanted Moses to be part of this mission with him. Og hann virkilega vildi að Móses væri með honum í þessu verki. Unfortunately, God's power, God's promises were not enough for Moses. En því miður þá voru orð Guðs og kraftur Guðs og loforð ekki nóg fyrir Móse. He only agreed to go when God gave a human being to be on his side. Hann samþykkti bara að fara þegar Guð lofaði honum að fá mannlega veru til þess að vera honum við hlið. What about you and what about me? Hvað með þig og hvað með mig? Have we ever used excuses like Moses to get away from what God wants us to do? Höfum við einhvern tíma notað svona afsakanir til þess að komast burt frá því sem Guð vill að við gerum? Are we having trouble trusting God that he will be with us when he asks us to go on a certain mission? Eigum við í vandræðum með að treysta Guði þegar hann biður okkur að fara og gera eitthvað ákveðið verk? Are we having difficulty believing that if we are not equipped, skilled, or qualified, he is able to give all of those things to us? Eigum við í erfiðleikum með að trúa því að ef við höfum ekki þessa hæfileika eða verkfæri að þá getur hann gefið okkur það? If God really wanted perfect people in his work, Ef Guð hefur virkilega viljað fullkomið fólk í starfi sínu, he would have used his angels. þá hefði hann notað englana. But instead, he has chosen us to be part of his work and his mission on this earth. En í staðinn þá hefur hann valið okkur til þess að vera með honum í þessu starfi á þessari jörð. And for whatever he calls us to do, Og hvað sem það sem hann kallar okkur til að gera, he is able to equip us. þá getur hann gefið okkur allt sem þarf. He is able to give us the skills that we need to do what we are asked to do. Hann getur gefið okkur hæfileika og verkfæri fyrir það sem hann biður okkur að gera. And we know the end of the story, Og við þekkjum endi sögunar, where Israelites were delivered from Egyptians. þar sem Ísraelsmenn voru frelsaðir frá Egyptalandi. Moses became a very powerful man, Móses var mjög öflugur maður developed great faith in God. og hann eignaðist mjög mikla trú á Guð. After death, he was resurrected to be with God in heaven. Og eftir það þá var hann tekin upp til And himna. he is considered God's friend. Og hann talin vera vinur Guðs. And God is presenting us opportunity after opportunity Og Guð gefur okkur tækifæri eftir tækifæri to develop this same friendship with him. til að þróa og þroska þessa sömu vináttu við hann. And we can only develop this friendship with him if we join him in his mission. Og við getum einungis þróað og þroska þetta samband við hann ef að við tökum þátt í því sem hann vill að við gerum. We can only achieve that level of faith Við náum þessu takmarki trúarinnar einungis
by trusting that God will be with us no matter what. Með því að treysta því að Guð með okkur sama hvað. When we are not scared of stepping forward and following the voice of God, Þegar við erum ekki hrædd við það að stíga fram og fylgja rödd Guðs. He will always take care of situations that in our minds are becoming hurdles. Þá mun hann alltaf sjá fyrir okkur í þeim aðstæðum þar sem í okkar huga ómögulegt. May God bless each one of us Megi Guð blessa hvert og eitt okkar. so that when He calls us, Svo þegar hann kallar okkur, we are ready to say, yes, Lord, I'm here. þá erum við tilbúin að segja, já, drottin, ég hér. May God bless all of us. Guð blessa okkur.